Делера салам-маршалла массарна. Эфирехь ю «Голос куьйгаш» олу рубрика. Ткъа тахана вай хьошалгӀахь ду Гуьмсан кӀоштан номер 7 йолчу берийн бешахь. Ирсане 6 шо ду, и жима йолуш дуьйна берийн беша лелаш ю. Стихаш еша похӀмалла хилла ца Ӏаш, цо эшарш лоькху. Иштта ша шен куьйга цхьацца говзагарш еш хазахета цунна. ХӀинца тӀетаха бинчу кехатах ша роза муха до гойтур ду цо вайна. Ирсан, вайшинна тахана ерриг хӀун ю? Зезаг. А мила зезаг ду вай де? Роза. Роза. Ткъа и деш вайшинна хӀун езар ю? Тукар, тай, жёлтый кехат, палочка. Ткъа дуьхьа дӀайолуш хӀун дан деза вайшинна? Кехат тӀе репикаш токаш нах деза. Ирсан, вайшинна лепестокаш кийча ду, хӀинца хӀун дан деза вайшинна? ХӀинца вайшинна кечдина долу лепестокаш тӀехьарчо деза тайций. Давай, тӀехьарчо вайшинна. Так. Ахьа хьалаца, аса дӀадоьхкур ду. Ирсан, тӀаккха йоккхалча мича болх бан яла лаьа хьуна? Учитель. Учитель. А хӀун, муьлха урок яла лаьа хьуна? Математика. ТӀаккха хӀинца мукъачу хан чохь хӀун деш хазахета хьуна? Мукъачу хан чохь эшар локхуш. Эшар локхуш хазахета. ТӀаккха хаьий хьуна цхьа эшар? Лакха вайн цхьа эшар тӀаккха. Зезаг юха чекхдоккхур ду вайшинна. Мы росли в тепле и ласке, как цветочки по весне. Каждый день встречали сказки в удивительной стране. Хорошо, что есть на свете государства детский сад. Там всегда играют дети, много маленьких ребят. Детский сад — волшебная страна, чудесами, тайнами полна. Детский сад — страна загадок, не забудется она. Здесь пенёк мечту имеет, здесь кикимора живёт. Паровоз жужжить умеет, разговаривает кот. Даже злая баба-ёжка тут царевной может стать. А узбанна курих-ножка любит русскую плясать. Детский сад — волшебная страна, чудесами, тайнами полна. Детский сад — страна загадок, не забудется она. ХӀаьта ахьа хьалаца, аса лепестокаш дӀанисъяр ду. Давай. Цуьнан чӀогӀа сатта. Мади, суна хӀинца зезаг сайн воспитателина совгӀат дан лаьа. Роза дина даьлча, Ирсане лаам хилира и шен хьехархочунна Залинина дала. Зали, аса зезаг ша дадина хьуна совгӀат дан лаьа. А, дукха яхъяра. Хьайн ма хаза дина ахь? Суна дина ахь? Молодец. Иштта хаза роза дан вайна хӀокху кепара гӀирс оьшур бу: тӀетаха бина кехат, жима гӀаж, тукар, тайш. Цкъа хьалха кехат масийттаза тӀекӀалдуьллур ду вай. Ткъа жажаш дохур ду. Цул тӀаьхьа и кечдина кехат оцу жимачу гӀажан гондахьа а диллина, тӀе тай хьаьрчор ду. Ма хаза зезаг хили цунах. Хьоме телехьовсархой, тӀейогӀучу передачехь хьовса аьтто хир бу Мухьаммад цӀе йолчу кӀанта шен куьйга бес-бесара кехатах тӀем долу олхазар муха до гойтуш. Шайн дагадеана керла хӀумнаш дахкийта хӀокху электронный почти тӀе. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.